Bon yo les gars, on se retrouve aujourd'hui pour la présentation de mon DH, donc c'est un Commencal V3. Donc pour commencer j'ai le cadre de chez Commencal, donc le Supreme DH V3. Voilà. Donc pour la fourche on est sur du Marzocchi, donc le modèle c'est une Marzocchi 888 RC3 Evo. Donc pour l'instant j'ai pas eu de problème avec, elle est plutôt bien je trouve, donc voilà. Concernant la morteau, on est aussi sur du Marzocchi, donc voilà. Pour le cintre, on est sur un Commencal Supreme DH Low Riser 740 mm. Pour les commandes on est sur du Shimano SLX, donc après ça bon pour la potence on est sur une Marzocchi Jacqueline. Voilà. Les freins, donc on est sur des Formula RX. Donc pour le moyeu et les jantes, on est sur du Commencal by Aletrim. Le dérailleur, c'est un Shimano Saint, donc voilà. Pour le pédalier, on est sur un Travative descendant, donc voilà. Pour la selle, on est sur une SDG circuit. Pour les pneus, on est sur une Maxxis Mignon DHF en 28 pouces bien sûr. Donc voilà, le Commencal est tout d'origine, donc il n'y a rien qui a été changé dessus.